Hello. Yebo mdala sabhethu. Ah mdala ngokufonela nje usumbili isikoloto. Hayi mdala ngakutshela ngathi imali yakho ngizoyibhadala mdala. Hayi mdala kandlanga mali yakho mdala. Mdala ngadla impuphu engayithenga imali yakho kandlanga mali yakho mina mdala. Yeah. Hayi imali yakho mdala ngizokubhadala. Ngizokubhadala mdala imali yakho. Ngisabhadala izikoloto mdala ezifika 5000 mdala ungambili 150 mdala. Yeah. Ye ngabhadala izikoloto lezi ezi-5000 mdala i-150 yakuzoyilanda kulezi kulaba bantu engabanikeza imali yakho mdala. Ye. Hayi ngizokubhadala mdala, ngizokubhadala mdala. Ye. Hayi angideleli mdala imali yakho ngizoyibhadala mdala. Ye. Okay mdala. Okay. Ya. Namhlanje umfana uzobe. Siyaphi vele mdala uloku usikambisa khona la. Kunomfana omunye ongikolodayo. Ongikolodayo? Ongikolodayo. Ay omunye utshwala bithi hayi mdala lo suphuza kakhulu manje. Wena lapha siphuza sithenga la. Mdala lokhu uphuza unathi unathi. Kade utshwala unathi unatha amanzi kade. Ungakhathazeki imali siyoyithola. Uzoyithola idonsela la emaphasejini. Kulomkhulu kunomfana ongikolodayo. Uyakoloda? Uyangikoloda. Ukoloda malini? Imali eningi kakhulu. Imali eningi? I'm sure 800. Angambambisa yona nakhona nginika. Amabhiya amangaki? Ikhesi le. Khesi yonke. Khesi. Ikhesi yonke. Mfana lokho kucakile vela ngoko dangerous asingozi. Akala. Hayi. Ngiyamsakaza mina. Imali yakho. Amdala. Ufuna imali yakho? Yebo. Hayi mdala ngakutshela ngathi imali yakho ngizokubhadala imali yakho mdala. Hayi mdala imali yakho ngizokubhadala mdala imali yakho. Namhlanje ngifuna namhlanje. Ndoda sifuna leyo mali manje sifuna ukuyinatha. Hayi imali kamdala ngizombhadala mdala imali yakhe ngahamba ngathenga ngayo impuphu andlanga imali yakho. Wena mfana wadlala. Hayi mdala. Wadlala uma wadlala imali yakho. Hayi ngadla impuphu engayithenga imali yakho mdala imali yakho ngizokubhadala mdala. Saphethu ngimsakaze. Hayi mdala. Ngiyakubulala mdala. Awutshela ngathi imali yakho ngizokubhadala mdala. Wozani la.